Nangna kanagumba abada nuksibada time pass torabadi mabu nuksiba sabigano magi aningba apamba mana chatningba maikai chatpada nangna thingano mahaksu thamoi ama palibani nuksiba masa khaunibani nangna mangonda nuksiba saduna launam tawbiramani mahakna thajarani nangna mirai biramani mahak thamoi kayamrani nangna mangonda nuksiba saduna launam tawbiramaga mirai ramadugi maichaptuna mahak thawai thagi fafau oi thoklibani nuksiba haibase yamna lubani nuksiba ama kauthunabagi damak nishagi ipakta tawkiba kaya amukhana nuksiba thamlaroi lepkiba amasung shiva fawbi yauribani nangna tawkiba naraldugi mahai nongma natraga nongmadi mahakna fangkiba awaba mitlu pirang sinthaduna ningamda kapkiba nangsu phanglakani nangna mabu mirai birambado ningsing mitlu pirang sinthaduna nangsu lengani